Okay, ສະບາຍດີ, happy Tuesday. Today I'm gonna do something different. I'm gonna be promoting Lao people's YouTube channel. So if you have a YouTube channel and you would like to promote, come to me and I'll put it on my Facebook, okay? For example, ເຮົາວ່າຊິອັນ promote ຊ່ອຍກັນ. So he has a YouTube channel. This is Pong and he's from Porterville. ລາວຢູ່ອັນ Porterville ອັນນີ້ລາວກໍຊິມີ YouTube ຄືກັນ. ມື້ນີ້ຢາກຂໍສະເໜີຊ່ອງ YouTube ຂອງພອງເດີ. ຊື່ອັນຊ່ອງເຈົ້າຈັ່ງໃດເກາະ? ສະບາຍດີ ອັນນ່າ ຊ່ອງ Pong Adventures ເດີ. ຄັນຜູ້ໃດອັນນ່າ ນັ້ນກໍໄປຄລິກ subscribe ຄລິກ like ມີຫຍັງໄປຕິດຕາມແດ່ເດີ ແລ້ວກໍແຊໄປແດ່ ເພາະວ່າອັນນ່າ ເປັນຢູທູບເບີໃໝ່ ຢາກເຮັດນີ້ແຫຼະ ນຳສະເໜີການທ່ອງທ່ຽວ ການໄປຫັ້ນໄປນີ້ແດ່ນະ. Okay, thank you ເດີພອງເດີ. ໂອເຄ ຂອບໃຈຫຼາຍ. So as you can see, that was Pong. ຄັນຢາກ subscribe ອັນ ແລ້ວກໍນຳຕິດຕາມຊ່ອງລາວຫັ້ນ please follow and subscribe. So since I'm promoting YouTube ຂອງພອງ ເຮົາກໍຢາກ mention mine too. I have my own YouTube channel. And ຄັນຍັງບໍ່ subscribe ຫັ້ນ make sure to subscribe to this one. This is mine. ຕົວນີ້ແມ່ນຂອງເຮົາ. Nate, are you subscribe? Yes, okay. Making sure that Nate ກໍ subscribe ຄືກັນ ເພາະວ່າຄອບຄົວ subscribe ກ່ອນໝູ່. ອັນຂອງເຮົາຫັ້ນແມ່ນອັນ Oy and Friends ເດີ ອ້ອຍແລະເພື່ອນ. ແມ່ນໃຜຢາກອັນນຳຕິດຕາມເບິ່ງ ແລະແມ່ນໃຜຄືເຮົາວ່າຫັ້ນແຫຼະ ຖ້າມີອັນ YouTube channel ແລ້ວກໍຢາກອັນນັ້ນ ໃຫ້ເຮົາ promote ໃຫ້ just let me know, okay? ຊິອັນນັ້ນ ຄົນລາວຊ່ອຍຄົນລາວຄືກັນຫັ້ນແຫຼະ ພາກັນເບິ່ງກັນ. And ຂອງຂ້ອຍຫັ້ນຊິແມ່ນສິ່ງທີ່ເຮົາເຮັດຢູ່ Fresno ເຮົາຫັ້ນ and things that we do here in Fresno. So yeah, follow, subscribe, see you around.